Muyeni a songo hwalaho zwa maramani u nazwo, u nazwo zwa maramani. Mahoḽa o vha na zwiwo zwa masinḓambilu zwa u lovha ha vhana vha linganaho 22 u mona na shango. Izwi ndi nga murahu ha humbulela uri vhana avha vho ḽa zwimuṋemuṋe zwine zwa khou humbulela uri zwo vha zwi na mulimo nga ngomu. Zwiwo izwi zwo ḓo kombetshedza vha muhasho wa pfunzo u imisa zwa u rengiswa zwimuṋemuṋe na zwiḽiwa zwikoloni. Fhedzi nga murahu muṱangano, vharengisi vha zwiḽiwa na zwimuṋemuṋe zwikoloni vho dovha hafhu vha tendelwa u rengisa. Vha hashu tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Zwa maramani u nazwo, u nazwo zwa maramani. Uno ndi ṅwedzi wa vhuvhili musi zwikolo zwo vula. Vhagudiswa vha khou takalela u vhuya zwikoloni nga vhunzhi, ngeno vharengisi vha tshi ri vha na thaidzo ya uri a vha na ṱhanziela dza u rengisa. Naa ndi nnyi o fanelaho u vhona uri nga ngoho vharengisi vha na ṱhanziela dzenedzi? Ḽiṅwe ḽine ḽa khou dziedza ndi ḽa vhoramabindu vha zwimausu kana zwiphaza, vhane vhunzhi havho vha khou hirisa mavhengele avho kha vhadzulapo vha mashangoni a nnḓa. Ramafhungo washu Tshilidzi Tshivhase o ṱanga lwendo a ri dzudzanyela muvhigo u tevhelaho. Kha ri lavhelese. Afha ndi Khubvi. Ndi ḽiṅwe ḽa mashango ḽe ḽa ḓo vha na tshiwo tshi si tshavhuḓi ṅwaha wo fhelaho, he ha vha na ṅwana we a fhira fhano shangoni nga murahu ha u ḽa zwiḽiwa zwine zwa khou humbulela uri zwo vha zwi na mulimo. Nyimelo iyi na dziṅwe dzo ḓo kombetshedza uri vharengisi vha imiswe. Ro swika he ra dalela shango ino. Nangoho ri tshi swika ra wana vharengisi vho vhea zwiḽiwa zwa u rengisa maṱafulani. Vho Nkhumelani Mbevhana na vhashumisani vha na tshililo. Muvhuso a u ri imisi riṋe u rengisa ngauri Tshiwo a tshi ngo bvelela kha vharengisi, tshiwo tsho bvelela vhengeleni. Zwino riṋe ra wana ri sa ḓivhi uri ri khou imiselwa mini ngauri riṋe u tou bva tshe ra thoma u rengisa ra ri sa thu ṱangana na tshiwo. Ri a zwi ḓivha zwa uri u rengisa zwithu zwavhuḓi zwi ri itela uri na vhana vhane ra khou vha rengisela vha si vhe na malwadze ngauri nṋe ndo rali ndi tshi khou rengisa ndi nga si rengisele ṅwana nṋe tshiḽiwa tsha hone ndi songo tshi ḽa. Zwino nṋe ro vha ri tshi khou vhea bembela kha vhone vho ḓaho ṋamusi uri kha vha humele hanengei he mafhungo a thoma hone ha uri vhathu kha vha ime u shuma ngauri sa vhafumakadzi ro ima ri tshi khou imela uri riṋe ri khou ṱoḓa u shuma naho ri si tsha tou ri na vhana vhaṱuku mara ri na thumbu thisali ri tshimbila naye huṅwe na huṅwe ri vha ri khou tshimbila naye ende u khou ṱoḓa u ḽa. Vhombe vhana na vhashumisani vha na tshililo tsha masheleni ane a khou ṱoḓea uri vha ḓo kona ha u badela ṱhanziela dza u rengisa. Zwino heḽo bambiri hangeini musanda hu pfi ri khou tea u badela 500 rannda mara riṋe ra swika ra losha kha musanda ra ri musanda kha vha ḓe vha vhone zwithu zwine ra khou rengisa. Heyi 500 rannda vha no khou i amba a i tendi uri ri i wane kha zwine ra khou rengisa zwone. Riṋe nga ngoho musanda vha ri pfesesa vha ri ni ḓo badela 250. Ra ri musanda 200 rannda a ri na u swika zwino ngauri ro vha ro ima ri sa khou shuma. Musanda vha ri hai vheiwe ndi a ni ḓivha E, kha hu vhe na komiti ine na vha nayo. Nṋe ndi khou founela hangeini hune maṅwalo ane na khou tea u a wana na a wana hone. Vhewe na ṱuwa ni gurupu na swika na ṅwaleliwa marifhi. Honeha, mmbudzeni uri heyo 250 ndi, ni ḓo i bvisa lini. Nṋe ra ri 250 ri ḓo i kona nga nga February mafheloni awo. Vho ḓo sumbedza uri ṱhanziela dzine dza khou ṱoḓiwa nga vha muhasho wa pfunzo a vha nadzo. Vha khou ita khuwelelo ya uri ndi ngani vha sa sedziwi nga ḽiṱo ḽa vhuthu sa izwi vha vhadzulapo vha ṱhonifhaho mulayo. Phemithi u swika zwino a ri nadzo. Hezwi ri si nadzo a si uri a ri khou dzi funa uri ri vhe nadzo. Zwavhuḓi vhuḓi riṋe ri vhathu vho vho ṱhonifha vhahulwane vhashu. E, phemithi hedzo ri khou dzi ṱoḓa nga u fulufhedzea. Arali zwi tshi konadzea. Kha vha ri tendele ri shume nga zwiṱuku ri wane heyo tshelede ri ye ri i badele. Arali vha tshi vhona i si na need vho, vha ḓi ri thusa vho nga mahala sa vhathu vhane vha ḓivha zwa uri ri vhathu vha henefha, a ri dzi foreigners. Muvhuso kha uri vhone nga iṱo ḽa vhuthu, phemithi i khou ri konḓisela nga maanḓa, i khou tou ri tsiga vhukuma. U ya nga havho riṋe sa vharengisi ra ri khou humbula uri sa tshikolo tsha Gilbert vho vha ri dzhenise nga ngomu tshikoloni, ri rengise ri nga ngomu, ri tshi ya vho ha masipala vha ri fhe vho luhafhulelo lune ra nga kona vho ri ri ḓe ri rengise vho sa vhaṅwe hafha tshikoloni. Mudzulatshidulo wa SGB kha Phuraimari ya Khubvi, Vho Thinandavha Maṱodzi, na vhone vha na khumbelo kha vharangaphanḓa. Zwithu zwi a konadzea, vha vha tshi vha vhofholola havha vhathu vha ḓa vha shuma nga ngomu tshikoloni, vhunga na tshiwo tsho waho tshi songo wa kha zwithu zwe vha vha tshi khou rengisa. Ndi zwithu zwo iteaho mashophoni a nnḓa aneo ane a vha masimba ane ri khou pfa a khou angwa nga hao. Vhane ra shuma navho hafha tshikoloni kana na nga hanefha nnḓa a vha na vhuḓifhinduleli ha hetsho tshiwo tsho iteaho, ngauri muvhuso wo ri vha ime, vho pfesa u ima uri vha tevhele procedure ine muvhuso wa khou amba yone. Ndi ngazwo havha vhathu zwino, ngori a vhathu wana mabambiri vho to optha vhone vhaṋe vha tenda u ḓirengisela nga hanefha nnḓa. Mbekanyamushumo ya zwa maramani i ḓo vhuya i tshi bvela phanḓa zwenezwino, vha songo ṱutshela kule. Ri tshi vhuya mavhengeleni ri sedza khaedu dzine vhoramabindu vha zwimausu kana zwiphaza vha khou ṱangana nadzo. Ri khou livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe madekwana a ṋamusi. Naa zwi itiswa nga mini hune ra wana vhoramabindu vha zwimausu kana zwiphaza vha tshi khou hirisa zwifhaṱo zwavho kha vhadzulapo vha mashango a nnḓa? Muvhigo washu wa bvela phanḓa. Hu na mbudziso dzine vhadzulapo vha dzulela u dzi vhudzisa uri na vha ngafhi vhoramabindu vha tshifumakadzini vhane vha khou tshimbidza zwithu zwavho nga nḓila yavhuḓi. Vho Maḓilonga Ṋetsianda ndi ramabindu wa Tshimausu vhane vha khou shuma vho ḓifunga, vha ri ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha khou ṱoḓa u vhona bindu ḽavho ḽi tshi aluwa. Na thaidzo dzine vha khou ṱangana nadzo ndi dzifhio? Ri na vhabvannḓa vhane vha vha Masomalia, a ri sokou ri price nṋe ndi khou rengisa cold drink yanga fhaḽa 2 litha nga 28 randa, naye uḽa munna ṱhamusi u rengisa 28, mara muthu a nga ḓa kha nṋe hafha o fara 27 a ri ndo fara 27 randa, nṋe ndi mbo ḓi ri price yanga i khou ri 28 randa, u mbo ḓi ra a vha sale u khou ya gai hangei Muganani. A tshi swika Muganani, Muganani u mbo ḓi ṱanganedzela 27 randa. Zwino ri pfha ndi na challenge kha zwezwo uri zwi amba zwori riṋe vha community, riṋe vhadzulapo vha fhano ri vha ri khou huvhala ngori havha vhabvannḓa muthu kha ri o fara tshelede i sa swiki vha ya kona uri vha i ṱanganedze, zwi amba zwezwi vha zwi khou sia zwi khou wisa bisinese ya vhoriṋe. Ndi zwine ya vha khaedu ya hone heyo. Vho Maḓilonga vha ri muṅwe musi vha kati na u shuma ho ḓo vha na vhathu vhe vha ḓo vha dalela vha tshi khou humbela uri vha vha hirisele bindu ḽavho ngeno vhone vha tshi ḓo badeliwa nga ṅwedzi. Kha vhane vha khou hirisa mabinduni avho ndi nga vha vhudza zwo ri hai a si muhumbulo wavhuḓi, kha vha tou fara nga tsha vhukoma kana i ṅwedzi vha ḓo kona u zwi vhona zwo ri hafha fhethu hu ya takadza ende hu ya shumiwa. A thi u vha u khou tou ḓi shuma iwe muṋe, a hu na vhasa ane a ḓo ṱuwa u khou sokou ri wo lenga, wo ita hani, wo ita hani. Iwe muṋe u vha u khou tou ḓivhudza mbiluni yau uri nṋe ndi khou nyaga u ita tshikene uri matshelo ndi kone u ḓiwana ndi khou rengela vhana vhanga vhurotho. Ndo rali uri ndi zwi kone, ri vhaṋa, ri na tshigwada tsha vha tsha vhathu vhaṋa, ndi vhaṱhannga vhavhili na vhafumakadzi vhavhili. Ri vha ri khou tamba like tshi tonga tshiṱokofela, tshi vha tshi khou nyaga uri iwe u ye tshiṱokoni. Ndi uri ro rali ri vha ri khou posa tshelede ḓuvha na ḓuvha, ḓuvha na ḓuvha. I tshi ri Ḽavhuṱanu i vha yo swika ine ya khou ṋekedziwa muthu wa u thoma. Ḽavhuṱanu ḽi ḓaho i khou ya kha muthu wa vhuvhili. Ḽavhuṱanu ngo ralo ngo ralo u swikela ri tshi yo fhelela. Ri tshi mufha u khou ya a tshi ṱoka. Ra vha ri khou bvela phanḓa ri khou thusana ngori a ri tou vha na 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 tshelede ine ra tou ri ndi nga ḓi kona ndi khou yo renga tshiṱoko khathihi. Zwino heiḽa tshelede i a kona u thusa uri ndi ye tshiṱoko ndi kone u vhuya ndi vhe ndi khou itani, ndi khou phetsha phetsha. U bva Tshakhuma tsha Madzivhanḓila ro ḓo dalela mukegulu Vho Edzisani Maḓavha. vha wanalaho kha shango ḽa Maungani. Ndi muṅwe na ene na khou tshimbidza bindu ḽawe nga nḓila yavhuḓi. Vha ri musi vha tshi thoma zwithu zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. Kha heyi 13 rannda nda vha na muhumbulo wo uri arali nṋe nda thoma u rengisa zwi amba uri heyi 13 rannda i ḓo ita mini, i ḓo i ḓo vhuya. Ndi hafha he nda thoma u ya hone u yo rengisa nga nda renga bogisi ḽa maapuḽa na phakhethe ya fola. Kha hezwiḽa zwithu ḽi tshi sala ḽi tshi kovhela ndo vha ndo no renga ḽiṅwe bogisi ḽa vhuvhili na iṅwe phakhethe ya fola ya vhuvhili. Sumbedza uri heiḽa 13 rannda yo vha i khou ḓi itani i tshi khou aluwa u swikelela ri tshi ndi tshi thoma u rengisa nda rengisa hangeini yunivesithi. Ndi tshi ndi tshi vha na muhumbulo wo ḓo ita tshiphaza fhano hayani ndo vha na muhumbulo nga nṱhani ha uri yunivesithi vha vhona uri thatha nga ngomu dzharaṱani ri tshi khou rengisa nnḓa. Ndi kha ḓi humbula hu tshi ḓa muṅwe mugana wo thoma a tshi ḓa nṋe ndo muvhudza uri vheiwe vheiwe ni nyaga u, u dzhia he riṋe ra thoma nṋe thi khou ṱoḓa uri vheiwe ni ḓe ni, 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 ni shume nṱha ha mushumo wanga. Nṋe ndi tshi thoma u shuma ndo ḓi vhudza uri ndi khou nyaga u shuma a thi khou nyaga u holeliwa ndi khou nyaga u tou shuma nga nṋe muṋe. Zwino vheiwe arali ni khou nyaga u tou u ḓa u shuma he nṋe nda thoma hai fhirani nṋe ḓo sala ndi tshi shuma nṋe muṋe. Kha avho vha hirisaho zwimausu na tshivhangi hu nga vha hu mini? Ndi zwifhio zwi kombetshedzaho uri nangoho u dzhie tsheo iyo? Vho Malindi Masiagwala ndi muṅwe we a ḓo hirisa mabindu avho vha ri zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. U bva tshe nda vha na tshiphaza u bva nga 2011 a thi athu vha nda pfa tshipfi hu na muṱangano wa vhoramabindu vhaṱuku ha masipala huṅwe fhethu khamusi nga malugana na zwiphaza. Zwiphaza ri khou tou thoma u zwi pfa zwino zwi tshi khou vhidzeliwa nga henedzi thaidzo dzi re hone, ndi hone hune ra vho pfa zwiphaza zwi tshi ambiwa ngei na ngei. Haya mafhungo ndi vhona avhuḓi a uri muvhuso wo funa u tshi ri sedza na uri ra ri funa hu na ri na ri tshi ḓivha kana vha ri ḓivhadze uri musi arali ri tshi khou ṱoḓa thuso heyo ri nga ya gai. Ndo ḓo vhudzisa Vho Masiakwala uri na zwi vha fara hani musi vha tshi vhona mabindu avho a tshi khou shumiswa nga vhaṅwe vhathu ngeno vhana vhavho vha hone vho sokou dzula hayani. A zwi zwa mpha mutakalo na luthihi. Tshi vha tshilonda tshine yeneiḽa tshelede ine ya badeliwa nga ṅwedzi i tshi ḓiswa kha nṋe i vha i ṱhukhusa lune hanevhaḽa vhana vha vha vho sedza khayo vha tshi khou humbula uri khamusi muṅwe wa ṅwedzi u ḓo ri u tshi swika wa pfa ndi tshi ri havhaḽani vha khou ṱuwa zwino kha ri yo stoka. Zwino a i rengi na tshithu na tshithihi kha tshine vhone vha nga vhuya vha ri vha khou tshi rengisa nga ngomu tshiphazani. Ndi yo tou itela uri nṋe ndi kone u tou wana saga ya mugayo na zwezwo zwiṱukuṱuku ndi ḽe. Zwino hezwo ndi zwone zwine zwa mmbaisa nga maanḓa musi ndi tshi vhona vhana vha khou tambula ndi na ndaka yo raliho ine arali ndo vha ndi khou tou rengisa nga nṋe muṋe kana hanevha vhana ndi vhona zwithu zwa zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi. Vha songo ṱutshela kule, mbekanyamushumo ya zwa maramani i ḓo vhuya tshi bvela phanḓa nga murahu ha musi ro thoma ra fhira nga mavhengeleni. Ri khou vha ṱanganedza kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yavho ine vha ḓirwa khana ngayo. Vha muhasho wa mveledziso ya ikonomi na vhuendelamashango vha na mulaedza kha vhathu vho hirisaho mabindu avho kha vhadzulapo vho no bva mashangoni a nnḓa hune vha ri masiandaitwa a hone a si avhuḓi na luthihi. Vho Mulalo Ṋemakonde ndi mulanguli muhulwane a sedzanaho na zwa mabindu kha masipala wa Thulamela. Vha ri musi muvhuso u tshi tendela uri vhadzulapo vha vhe na zwimausu yo vha iṅwe nḓila ya uri vhadzulapo vha kone u ḓisikela mishumo. Vhathu vha hashu zwiphaza zwo ḓela vheiwe, a zwi ngo vhuya zwa ḓela vhaṅwe vhathu. Ende ri khou tama uri arali hu na vhane vha ṱoḓa workshop iyi ri ḓe. Riṋe ri a amba na misanda, ri amba na dzi tribal council uri ri khou nyaga u ḓa, ri amba na dzi councillors, ambani na vhathu vha vheiwe. Huṅwe ri to ya ra ri musanda ri khou humbela u ḓa vha ri vhidzele vhathu vhoṱhe vhane vha vha na zwiphaza ri ambe navho. Vha ri vhidzela vho no khou trader nga ngomu sa vhone vhaṋe hanevho vhane vha si vhe vhaṋe vha zwiphaza na vhaṋe vha zwiphaza, ri ḓo amba navho nga ha mafhungo a zwiphaza. Ri tshi khou itela yeneyi crisis ye ya vha ya vha hone hafha yo itisa uri shango ḽi tshimbile. Ende havha vhathu vha ḓo wana uri a vha ḽi hezwiḽa zwiḽiwa vho Tshivhasa, a vha ḽi zwiḽiwa hezwiḽani zwine a vha rengi hezwiḽa zwiḽiwa kana vha vula hezwiḽa zwi re hafhaḽani shophoni, ndi riṋe ro no khou ya ra renga. Ri a ḓivhudzisa mbudziso uri hu khou itea mini. Tshiphaza tshi funa u vha tshi tshitentsini tsho dzula, tshi songo vha tshi huṅwe fhethu, tsha vhuya tsha vha tshi nga huṅwe fhethu i tshi tou vha saithi yo no vha business, a i tsha vha mini, a tshi tsha vha tshiphaza. Zwo rentisa tshiphaza riṋe a ri khou vhuya ra ima nazwo, ende ndi zwone zwine ra khou kona u zwi vhona ngauri most ya zwiphaza zwo outsourciwa nga vhaṋe vha muḓi, vho zwi ṋea vhaṅwe vhathu vhane riṋe zwine ra khou shuma zwone ndi mafhungo a u sedza u vhona uri uyu muthu a tshi ḓa fhano South Africa o ḓa u ita zwa education, o ḓa u shuma, o ḓa u ita mini. Ra wana uri arali zwi sa elani na hezwo, ndi hanefho hune ra ḓo vha ri khou kona u amba na muṋe wa tshiphaza uri hoyu ha ngo lugela. U ṱoḓa u pfa zwinzhi nga nyimelo iyi ya vhoramabindu vunḓuni ḽa Limpopo, ro ḓo vha na nyambedzano na Vho Dokotela Vho Mbavhalelo Mudogwa u bva kha Muhasho wa Mveledziso ya Ikonomi na Vhuendelamashango. Kha havha vhane vha ri no ri khou vha rentisa ngori riṋe zwi khou ri balela, mulayo hoyunoni une wa vha uri ndi Limpopo Business Registration Act u sumbedzisa uri a huna muthu ono hirisiwa certificate kana permit ya trade. Vhone musi vha tshi pfa uri zwo vha netisa vha fanela u tou i transfera khae, musi vha tshi i transfera khae a nga vha a mubvannḓa, zwine zwa vha hone ndi zwa uri u fanela u dovha a ita application ha masipala ya land use. Masipala u ḓo sedza wa wana uri hoyu muthu a si mudzulapo wa fhano, zwi amba uri u nga si kone u mufha approval yo ralo. U ḓo dovha ya musanda ngori riṋe ri ḓo ṱoḓa luṅwalo lwa musanda, musanda vha dovha dovha vha ri vha ṅwala uri riṋe ri a muḓivha muthu no pfhi Teddy, ende vha vha sedza havha vhathu vha mabvannḓa nga vhunzhi vhoṱhe vha sokou pfhi vho Teddy, vhoṱhe ndi vha 1985. Zwi a ri sumbedzisa uri hafha fhethu hu na huṅwe hune bammbiri dzi khou shumisiwa a dzi tuvha bammbiri dzine dzi ngavha dzi mulayoni, ende sa shango ri vha zwi a sumba uri ri na crisis. Masiandaitwa ndi afhio kha vhadzulapo vhane vha khou hirisa mabindu avho a zwimausu? Musi vhone vha tshi khou tou wana tshelede ya rennde, muthu u khou ḓa a dzhenisa tshiṱoko tsha 200,000 a vha fha 200, zwi amba uri muthu a khou badela tax, u khou roba muthelo wa ḽino ḽa South Africa. So musi havha vhathu vha muthelo vha tshi ita dzi investigation, vha ri vha tshi ḓa kha hoyu muthu vha wana uri vha khou sedza tshiṱoko tshine a vha natsho, vha humbela dzi document vha wana vha si khou kona u dzi wana, vha shumisa zwa zwi no pfhi ndi dzi estimation, lune vha ḓo dzi estimate uri hoyu muthu u na tshiṱoko tsha 300,000, zwi amba uri a nga khou rengisa a na commission ya vho ma 400 to 500,000. Zwi amba uri ḽa tshelede vha fanela uri vha i ṱoḓe sa tshelede ya muthelo kha muṋe wa tshiphaza. Muṋe wa tshiphaza ndi muthu wa South Africa ane a khou fhiwa 2000 rand, zwi amba uri havha vhathu vha vho riṋe vha ḓo fhedza vha tshi khou koloda vha muthelo, zwine zwi nga vha itela khakhathi, zwine zwi nga vhea matshilo avho khomboni, ngori havha vha muthelo vha tshi ṱoḓa heiḽa tshelede a vha nga i ṱoḓi kha hoyu mu foreign national, vha khou i ṱoḓa kha muthu o redzhistaraho business. Akhaunthu ine khou shumisiwa ndi akhaunthu ine na muthu na vhone vho mu hirisaho a vha i ḓivhi, a vha ḓivhi tshelede dzi khou dzhenaho. Ndi hezwo zwine ra ri tshi zwi sedza ra wana i khombo kha vhathu vha vho riṋe uri vha khou dzhena kha dzi thendelano na vhabvannḓa vha sa tou vha na nḓivho nnzhi. Kha fhungo ḽe ra ḓo thoma mbekanyamushumo ya madekwana ano ḽa vharengisi vha zwikoloni, ro ḓo kwamana na Vho Joseph Magugumela, muhulwane wa mavhusele a zwikolo fhaḽa Vhembe East, u pfesesa uri na vha muhasho vha ri mini nga fhungo iḽi. Nzudzanyo ndi ya uri ndavhelelo ndi ya uri hu ḓo vha na vhane ra ḓo wana vho vha vha khou ḓi rengisa vha nga ngomu, zwi amba uri vha ḓi humela nga ngomu. Zwino ndi hafho hune ra ḓo fanela uri vha ya vha rengisa vha nga ngomu hu itela uri hu kone u langea. Fhedziha ra ḓi wana hu na vhaṅwe vhane vha vha nnḓa, ri tshi sedza sa sa muhasho riṋe ro ri ri khou ri nga ngomu, mara musi ri khou amba na na avha vhane ra shumisana navho vha masipala, vha sumbedzisa uri na hanefhaḽa nnḓa hu a ṱoḓea permit, ngori tshenetshiḽa tshikhala tshine tsha vha uri a tshi ngo tou lapfesa u bva tshikoloni u swika hune vhathu vha vha khou dzula hone, ri ḓivha ri khou ḓi dzhia na Musi ri tshi sedzana mulayo wa tshikolo, ho ḓivha kha ḓivha tshikoloni, zwenezwo zwi amba uri ri fanela u langa hoṱhe. Vhoṱhe avha vhathu vha fanela u vha na phemithi hu itela uri ri kone u ḓivha uri u khou rengisani na hoyo ane a vha nnḓa a gethe ya tshikolo, ngori u kha ḓivha kha nga tshikhuwa pfi ndi precinct ya tshikolo. Sa izwi hu na vharengisi vha tshivhalo vha si na ṱhanziela, na avha vhathu vho tendelwa u rengisa zwikoloni na? Mbetshelwa ya phirisela i khou ri muthu ane a khou fanela u ḓo rengisa u fanela u vha o fhira kha maga oṱhe ayo. Zwenezwo arali hu uri ṱhamusi khorombusi ngei zwikoloni dzi khou ḓi tendelana navho, dzi khou sedza nyimele yavho, ndi zwiṅwe, ngori ndavhelelo yashu ndi uri vhathu vhoṱhe vha kone u vha ri khou kona u kona u vha na vhuḓifhinduleli, ngauri ri kone u fanela u kona u vhofha muthu we ra vhona a na tshomedzo dzoṱhe dzine ra khou dzi ṱoḓa, ngori oyo a sina zwi amba uri vhunga ro ri khorombusi dzi na vhuḓifhinduleli, ṱhamusi vho kona u vhona vha dzudzanya zwiṅwe zwine vha khou kona u sedza, ngori ha vha na tshiwo ri fanela u kona u tevhela vho tshivhasa ra ri vhone vho ri vha ḓo ita hezwi. Zwino uḽa a sina ri mu vhofha hani? Ri khou vha pfa muhasho na vhathetshelesi zwine vha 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 khou sumbedzisa, vhunga ro sumbedzisa hafha ri kha ḓi fanela uri ri ite vhudavhidzani na ofisi dza nṱha, ndi tshi khou tenda uri vhunga ro amba uri ho vha na tsheo i tshi khou bva ofisini dza nṱha, zwenezwo zwi amba uri ofisi dzoṱhe hedzi dzine dza ḓo fanela u kwamea dzi ḓo fanela uri dzi ḽisedze. Wo dzula hafha u nga si kone u amba wa ri kha ri ḓo ri kha vha ite hezwi, ngori hangei ha masipala vha na mbetshelwa yavho. Zwino ni fanela u kona u amba navho ni pfhe uri ndi zwifhio zwine ra nga zwi ita. Ri a fulufhela uri hu na zwinzhi zwe vha guda madekwana a ṋamusi. Ri tshi ri kha vha muhasho wa pfunzo, mimasipala khathihi na vhathu vhane vha rengisa zwikoloni, kha hu wanale thandululo uri shango ḽi kone u lala. Kha vhoramabindu vha zwimahusu kana zwiphaza, ho tou sala maḓuvha a si gathi uri vha ṅwalise mabindu avho. Kha vhadzulapo, tsivhudzo ndi ya uri musi vha sathu hirisa mabindu avho, kha vha vhe na vhuṱanzi ha uri muthu ane vha khou hirisa mabindu khae kha vhe a na ṱhanziela dzoṱhe dzo fhelelaho, ngauri zwa sa ralo vha nga ḓiwana vhe khomboni. Arali hu na ane vha tama ri tshi a sala murahu, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi. Zwidodombedzwa zwashu khezwo henefho. Tshashu iṱali riṋe ndi u shumela vhone sa lushaka. A ḓo vha madekwana avhuḓi kha vhone. Yowa.